Ei be lok ecche ar somoi do ekko Biju banei lelungun. Galot duri habei dilo Biju gulo. Be lok Biju gulo do bekkune sino, Biju ele bekkune hebar san. Hintu Biju gulo hubo hon ebo hono jone no hono sinon se bekkun. Chakma Biju hole bana mot hanjiyani sinonne. Be lok tumiyo hi mot hanjiyani sino nahi obosso comment goccho. Biju lokke tumi hi so bej hogoi. Tore mui habei dihim, ade dori motu golocho. Biju ele padon tun monot no tulon, bana mot golocho monot tulonne. Golocho tali dena jogabo, golocho tali dena jogabo. Chakmagun Biju ele bana free mot hanji hedak, indi hebak, indi ugulibak, je aro je hebar san tara. Biju lokke hadon tun nuan bana eraton noi bana haji anne. Sokkun oyon jili mili matto loyoj tui bari. Huchchun jadon pajarat. Heba mot hanji huttun sokkun jili mili no obak. Ei mottano do buro burigun hocche bajanne. Be lok tumi hi mone goros? Buro burigun hi ene batte hocche bajan nahi he hai bej hocche bajan? Obossoi comment guriba. Ecche Bijut no paribe tui naji. Na, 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 ecche Bijut tui naji. Ei morotto milebore hi mone gore, he ai hi naji no pare nahi pagol? He ai na manye aro najon nodi. Bebe dagi do he ai najonne, mui pugide hana diri ni sidange Biju lokke. Duniye dol dol mile najonne he ai. Be lok ecche ei video bo dol lagile like goccho, share goccho, subscribe goccho bekkune.